Servetis ad ales, seri sumus, sed eo ego celerius dicam. Huc vos velius intelligatis, ne vos conturbem nimia ter catharsitate, sed primum opto ut vobis omnibus feliciter fortunate faustaeque novus hic annus. Sic videm novus est, procedat, iveniat. In medias res rapior. Plurimum dixi praeterito anno de poetis Augustis, quae sunt maxima lumina literarum latinarum, nunc pauca etiam de prosae generibus dicere volumus, ut videtis in capite quinquagesimo altero. Augusta aetate Latina philosophia contiguit. Nescio quade causa. Omnes philosophi, qui scripserunt, ut Cicero, Lucretius, etiam Varro, Brutus, omnes fuerunt tempore liberae republicae. Nunc, obmutescit philosophia, nam, scripsi, nam sexti Romanae disciplinae auctores, hoc est unum novum quod ad philosophiam Romani attulerunt hanc sectam sextiorum, qui fuerunt pater et filius. Similes quodamodo stoicis etam novum aliquid secta Romani robores, ait Seneca, qui etiam unum ex sextiis audiverat. Ergo, nam sextii Romanae disciplinae auctores Graecae scripserunt. Ut postea Marcus Aurelius Epictetus multi alii per omnes philosophii Graecae scripserunt. Magis floruit historia. Asinius Pollio. Semper hicver nominantus est, qui erat copiosi atque multiplicis ingenii, non fecit etiam tragoedias et orationes, is etiam morem recitationum publicarum instituisse dicitur et bibliothecam conditisse. Is etur Asinius Pollio, cuius nome memoriae mandetis velim, bella civilia inde ab anno sexagesimo descripsit, de quo est Carmen Horatianum notissimum, Carmen primum in libro secundo, motum ex metello, consule civium et cetera. Scitisne quare is initium bellorum civilium hoc potissimum annum fieri voluret? Gaub causam. Nam arma sumpta sunt ut nostis rubicone transgresso. Posqua erant annus unde quinquagesimus. Tamen rectissime ut hodie historici dicunt optime bellorum civilium initium possuit hoc anno sexagesimo. Scitisne vari. Quia tum pactum factum est inter illos tres veros. Caesare, Pompeium, Crassum. Qui fuit in territus liberae republicae, et inde nata sunt illa bella civilia, quae post multo postia fuerunt. Hoc opus Horatius ait esse periculosae plenum opus aleae. Periculosae aleae plenumit est, valde periculosum de talibus digere, quoniam ad hoc multi superstites erant ex illo tempore, in quibus magna pars erat Augustus Octavianus, ergo erat periculosum digere de his civibus et de ipsa pactione triumvirorum, quae nunquam fuit publica. Hunc Asinium Pollionem secutus est nobilissimus historicorum Romanorum factasse hoc praeterito saeculo qui fuit Ronald Syme,
Ronald Syme, Ronaldus Syme, is Scriptis Sinosis, The Roman Revolution. Den, den Novis Rebus, non possis, non bene, de bellis civilibus, die kam aus der Roman Revolution. Sie schrieb, sie ist, dixit se se sequivele, Asinium Polionem, scribere historiam, non qualem Augustus voluit, sed qualem scribere voluit, Asinius Polio, sirete divi navit. Pollio igitur, ut Thucydides, ut Sallustius, et alii, scripsit de una parte historiae tantum, longissime diversus est, qui sequitur, Pompeius Trogus, historiis Philippicis, omnes res, apominibus gestas complexus est. In abinitio mundi, origini mundi, omnes res, quam nos dicimus esse Universalgeschichte, ut postia etiam fecit, hier divus Hieronymus in Chronicis suis, et quodamodo ludicromodo idem fecit Ovidius in Metamorphosibus suis, quibus deduxit carmen suum, ab prima aque ab origine mundi, ab prima origine mundi, ad tempora nostra. Dixit, sic Ovidius etiam sicutos illos universalhistorica ut nos dicere solemus, quod opus postea Justinus in compendium redegit. Nos ipsum tragum legere non possumus, sed illos compendium, quod fecit Justinus. Hic Pompeius Trogus etiam majorem gloriam adeptus esset, si alius historicus illi magis operam didicet de quo dico de F.J.S. qui est Franciscus Josephus Strauss, is enim cum esset in nostra universitate voluit mannam dissertationem scribere de Pompeio Trogo, qui primus universas res, ut fuit Franciscus Strauss admiratus est eum qui omnis res de scribere voluret, sed haec omnia quaiam fecerat Franciscus Joseph Strauss perierunt belli incendiis quantum scio. Ego frustra multos annos, o paucos annos, conatus sum Franciscum Joseph Strauss retrare ad studia illa historica, sed nescio qua di causa maluit operam dare rebus politicis. Quamquam magister meus Dillmayr, qui Franciscus Dillmayr Heidelbergensis, qui olim furat magister Straussii, Francisci Josevi mihi dixit, neminem unquam discipulum sum tam bene latine scivisse quam Straussium. Et hic non solum scivisse sed etiam dixisse et scripsisse. Nunc, nos autem non de Romanis magis dicere volumus, longe autem excellit in the historicos scidiget Titus Livius Bataginus, id est ex urbe Batavio, qui centum quadraginta duobus libris res Romanas, non omnes, res Romanas, ab urbe condita, sic fermidetur in scriptum esse eius opus, copiosissime conscripsit. In est singulis annis ferre quaternos libros confecit, unum volumen oxoniense per annum, secutus morem analium scriptorum. Unde nobis triginta quinque libri restat, a primo ad decimum, a vigesimo primo ad quadragesimum quintum, ergo habemus primam decadem, secunda de est, tertiam decadem, et quartae
decadis partem dimidiam, finem facit eaquae servata sunt, finem habent in saeculo secundo in illis bellis orientalibus quaetunc Roma gessint, de sunt omnia quae ad tempora recentia pertinent, quod valde dolendum est. Pauci homines omnes libros quibidem servatis und livii legerunt, sed es lectu dignissimus, quoniam nemo megus, melius Romanorum mores et instituta calet, quam ille ver. Nusquam feretiscimus tantum de Romanorum sensibus. Sed adsunt etiam periochae, periochae, hoc est graecum verbum, sunt compendia, sive cum summaria, quibus magna res paucis verbis comprehenditur, ea sunt valde utilia ad cognoscendum, quid quoque anno Romae gestum sit. In fontibus perpendendis negligentior videtur, raro ipsa monumenta adibit, solet sequi unum aliquem auctorem, interitum etiam diversos auctores inter se comparat, sed in his rebus non est diligentissimus, maximus tamen inscribendo artifex. Ciceronem potissimum secutus, unde ei Quintilianus lacteam quandam ubertatem adscribit, aeden eo esse, in eos lactea ubertas. Ubertas fer idem est atque copia, quae propria est Ciceronis sermonis, sed quid est lactea, nutrit. Dulcis est, fortasse, dulcedo significator, cum dicit, lacteam quandam esse ubertatem. Livius ipse dicit, tantumodo duos auctores sequendos esse inscribendo, demostenem et Ciceronem, demostenem Ciceronem, inde etiam artem periodorum scribendorum didicit, sed tamen ut aliquid novaret, nam eius periodi non sunt eiustem naturae atque eae quas Cicero fetit, nam solet semper enuntiatum principale, Hauptsatz, quod nos digere solemus, solet semper it differe, novo quodam artificio, quod nunc de scribere non volo, ut existat illud genus periodi, quod vocator verschraubte periode, si, saeculo undivigesimo optime veridocti, hoc de scribsimum. Cum salustio eo consentit, quod clausulas illas, quas Cicero tanti fecit, omnino negligit. Inde a Salustio hic est vos fixus historicorum negligere clausulas. Nolunt adibere, nec caesaret fecit postea tacitus omisit clausulas omnes, hoc non est historicae dignitatis illas, illa dulcedo clausularum. In rerum causis scrutandis ad exemplum Salusti plurimum tribuit moribus, und multi hodie dicunt moralische Geschichtsschreibung der Römer, respicite potissimum pro oimium, quod Livius scribsit, parsimonia et paupertate rem Romanam grevisse putat, avaritia et luxuria pessundatam. Sei bereit, vocabula in opere reperiuntur. Sero dicit ea vitia, et est avaritiam et luxuriam. Luxuria nascitur ex avaritia, ut paupertas nascitur ex parsimonia. Prima ist virtus, de inde itquod ficitur. Ergo dicit ea sero in urbem venisse, eum tamen in modum, ut nunc nec
vitia nostra nec remedia pati possimus. Neque vitia, neque remedia pati possimus. Sieg ein. In Augusto laudando modicus est, desunt libri regentes, et videte librum primum, is, scilicet Augustus, eum etiam Pompeianum vocavisse dicitur, ergo Iulium Caesarem in bellis civilibus certe non nimium laudavit, celebravit si Pompeium, Pompeianum eam putat fuisse au. Pergamus ad caput proximum, quod est quinquagesimum tertium. Inter oratores eminuerunt Asinius Pollio, semper idem nominandus est, sed, novum nomen, Cassius Severus, vir antiquae dictionis, aiunt Cassius Severus, et Titus Labienus, qui propter iracundiam etiam vocabatur Rabienus, Labienus, vir antiquae gravitatis et constantiae, etiam auctor historiae, quae senatus consulto combusta est. Non idem factum est Augusto jubente, sed senatus consulto, ad certe Augusto non invito, quod is Labienus, Rabienus, multa non grata principi scripserat. It quod non primum scelus fuit Augusti illiteras, Ciceronem occidit, Gallum occidit, Ovidium relegavit, compusit opera Titi Labieni. Nec tulit hanc contumeliam Labienus is in sepulcro maiorum suorum ipse se sepelivit, sic traditor. Sed major erat gloria retorum, qui minus in foro, quam in scolis suis declama virunt. It puto iam plurimos vestrum novisse distinguendum esse inter oratorem, qui dicit, publice dicit, et retorem, qui, quid facit, docet. Non dicit, sed docet, qui rhetoricam docet, et emap causam etiam declamat. Declamatio est propria retoris, is orator dicit gratis, retor docet, pecuniae causa. Ut inde victum meriator, quare haec tota professio a multis Romano homine indigna putabatur. Cicero ipse interdum docuit, sed privatim paucos sine pecunia. Quam acibis pecuniam. Declamationes sunt autem orationes dictae propter institutionem scholasticum. Sed plurimi rhetoras erant etiam oratores. Multi autem oratores nolebant esse rhetores. Quorum nomina et virtutes, horum rhetorum, nobis optime declarat Quintus Annaeus Seneca Major, philosophi pater. Nostis, sunt duo Senecae, pater et filius, philosophus, in controversiis et sua soriis. It est declamationem reliquiis, quod cumque ex antiquis declamationibus nobilissimorum rhetorum in memoria habebat Seneca et hoc opere descripsit. Controversia, it repetam, sed necesse est it memoria tenere, controversia pertinit ad genus judiciale, cum accusator et defenditor
unum exemplum vobis dabo, quod saepissime in declamationibus versatum est, semper est lex quaedam, et est factum potam. Lex est, lex sit, si quis virginem stupravit, si quis puellae vim atulit, si quis virginem stupravit, libera sit optio stupratae, virginis scilicet, utrum is supplicio afficiatur, an se in matrimonium ducere debiat. Ergo, debet illa, quae stuprata est, eligere inter supplicium aut nuptias. Nunc egitur, qui accusat illum hominem, eum ad supplicium destinat. omisi factum, dativeniam. Non potu vistis intellegere quae dixi, ergo. Hoc haec est lex, nunc, sequitur factum est, unus vir, una nocte, duas puellas stupravit. Fortis vir. Duas stupravit. Nunc, iam, facile potestis cogitare, quid de inde factum sit, altera, supplicium poscit, altera cupit nuptias. Quid agendum, nunc, ergo, is vir accusandus et defendendus est, ut aus supplicio affidiator, aut in matrimonium deducatur. Haec est usitatum, exemplum, plurima leges versanto in stupris et talibus rebus, quoniam it puris maxime placet in scolis de talibus rebus digere et unetum. Suasoria contra est genere deliberativo cuius materia saepe e fabulis et historiis sumitur. Notissimum exemplum est deliberat Cicero utrum Philippicas orationes suas comburat, necne, Antonio promittente impunitatem si fecisset. Ergo, Cicero habuit acerrimas orationes in Antonium, Philippicas, scilicat, dunc, it fingitur, ab illo, ihang, suasoriam sibi excogitavit, is fingit, Antonium postquam vicit de disse optionem Ciceroni ut eligeret utrum suas Philippicas deleret ut haec macula ex Antoni fama omnino extinguretur utrum ergo deleret has fabulas as orationes an periret an supplicio afficeretur. Omnes retores semper suaserunt Ciceroni ut periret. Servare Philippicas nemo cogitavit, iam esse plurima exempla Philippicarum orationum, ut haec tota optio in utilis esset. Hac erat usitatissimum exemplum suasoriae, haec suasoriae quoniam suadetur Ciceroni aut ut compureret, aut ut servaret. Pergamus. Notissimi erant Marcus Porcius Latro, Hispanus, multitum fuerunt Hispani in litteris Latinis, et Arellius Fuscus Asiaticus, quorum discipulus Ovidius fuit, ab illis sententiosum illud genus dicendi mutuatus. It quod iam veteres senserunt, proxima scola diximus, de Ovidio ubique sententias captante, id ille traxit ex his retorum scolis, ubi sententiae semper plurimum videban. Ha his de rebus, si diligentius aliquid nostre multis, nunc ego parvum librum scripsi, hic diges, va? Fem vobis non donare possum, quoniam nimii pretii est, sed damen, ut si multis inspigere, hinste nacht rede, hidin est unum caput est de rhetoribus Romanis. Sed sunt etiam. Nunc,
caput quinquagesimum quartum. Aetate imperatoria, cuius partem primam etiam aetatem argenteam Erasmum secuti vocamus, hoc vos nostis silberne latinitet, ut Ovidius Hesiodus voluerunt succedere aureae aetati argentiam, sic illi ut Erasmus aureae aetati, quae fuit tempore Ciceronis et Augusti succedere voluerunt illam argentiam. Peiorum autorum vitamen non mali sunt. Ergo illa aetate imperatoria lingua latina in sua conditione quasi constitit, neque in syntaxi, neque in morphologia quae dicitur, multas novationes admisit. Quas noluit iam amplius crescere et progredi lingua latina. Tina, quod valet usque ad nostros dies. Si comparamus Plautum cum Cicerone, videmus multa novata, esse Plauto habet pro faciam faxo, pro possiet, pro lupae, lupai, et talia multa, etiam in syntaxi utrarius conjunctivus attibiator, quam a Cicerone, ha inde a Cicero ferre lingua latina non iam mutatur, si excipimus vocabula semper novantur. Sed noc vocabula non pertinent ad robur ipsius linguae, certe nec esse est dicere de microfono, quod Cicero non novorat et de mult einklang possis vix vocare tocam autunicam sed voco jacam. Es pulcherium bene evenit quod bullas habemus quas und e parte latinae et sic. Sic semba debimus omnia accommodare nostris rebus. Ergo hic augetur nunquoque lingua latina et proec. Iam saeculo post Christum natum primum, sed hoc non pertinet ad ipsum robur linguae. Quod e veneratione maximorum auctorum ortum videtur. Ergo ut nos dicimus tacito quodam sensu unbewusst. Ad lex quaedam tacito sensu facta, haec est mea explicatio, alii aliter sentiunt, plus potutant Ciceronem aut Quintilianum arbitrio voluntario certas quasdam liges possuisse linguae, quod mihi valde displicet. Ut ait Seneca, ut individuamus hanc venerationem antiquorum, it laudo, quid Romana facundia habet, circa Ciceronem effluerit. Postea omnia sunt pessumtata, post Cicerone. Sic ait ille Seneca, et multi eo saeculo queruntur de eloquentia corrupta, ut etiam Petronius et Tacitus, etiam Graecus ille auctor de sublimitate peri ipsus idem dicit. Huius rei variae causae afferuntur, alii dicunt ignaviam esse, luxuriam, adolescentum, alii dicunt hanc esse lege naturae, ut omnia quae asfat fastigum evinerint, decidant, alii naturam esse principatus, cum iam non liceat libere omnia dicere quae velis. Pergamus, similiter statius suam Thebaitem, Vergilii Aeneide longe inferiorem existimat, hunc versum nunc non laudabo, Silius Italicus autem, alter poeta epicus, Vergilii sepulcrum ut aedem sacram, illes ut templum coluisse dicitur, qualis Cicero in prosa fuit Vergilius in poesi.
Pergamus, undeductunc scriptores, non scriptores, sed corrigite, si est apodos scriptores, magis Romana exempla, quam ut antea Graeca imitari coi perunt. Nunc Romana ingenia quasi classica ut nos dicimus habentur paria Graecis, quod sine dubio virtute Ciceronis et Vergilii factum est. Nunc ad rem gravissimam venio, quam memoriae mandate. Dividendas autem haec aetas, aetas imperatorum. Nun ut multi nunquoque faciunt in partem priorem quae ad Traianum extendatur et posteriore sic in historiis Chansosius Spiler von Albrecht etiam et multis. Sed secundum Manfredum Fuhrmann in duo tempora quae distinguuntur summo illo discrimine quores imperii tertio saeculo labefactae sunt. Ea est quae vocatur Reichskrise hodie tertio saeculo tum enim incruentibus Germanis populis in ipsum solum imperii Romani iam de interitu per imperii metuendum erat. Tunc perfere dimidium saeculi omnes Latinae litterae ob mutu erum. Silentibus exceptis Christianis et jurisconsultis. Causam nunc non inquiro. Sed haben gederae omnes Literae desunt eo tempore, tunc autem nova forma datast imperio a Diocletiano imperatore, qui quo auctore etiam scholae renovatae et literae renovatae sunt, tunc ea incipit quae hodie ferre ab omnibus digitor spät antique. Hic hoc in Diocletiano, non antea. A Diocletiano ab hac nova forma imperii, ab hac restauratione literarum incipit spät antique, sera antiquitis, unde novum illud manuale literarum latinarum, quod fecerunt Herzog Schmidt, dividitur in partes duas aequales, sunt octo volumina, quattuor volumina sunt ante Reichskrise, quattuor volumina sunt post Reichskrise. Inde ab Diocletiano, prima pars usque ferre ad Alexandrum Severum. Optima divisio, haec hic poscit ipsa natura. Nos autem nunc celerrime Pergamus ad reliqua. Quin caput quinquagesimum quintum. Imperatore Tiberio, annales cremuti cordi, qui Cassium, id est interfectorem Caesaris, ultimum Romanorum scripserat publicae crematis sunt, idquidem jussu Tiberi. Augustus taliquid nondum audebat jubere, nunc Tiberius ipse jussit. Favorem imperatoris magis quae rebant Velleius Paterculus, qui eum in historia Romana panegyrici more celebravit, desinit ea historia in votum aliquitive precationem, quo implorat historicus veniam auxilium Jovis Vestae Minervae ut protegant principem. Deinde et Valerius Maximus, qui factorum et dictorum memorabilium novem libros composuit, ubi valde adulator Tiberium. Cum poetae fuerunt Germanicus phaenomenorum auctor, antea phaenomena iam transtulerat, phaenomena erant arati, ea iam transtulerat Cicero, et Marcus Manilius,
qui in astronomicorum libro primo, nam sunt quinque libri, libro primo, eam quam nos astronomiam vocamus, explicavit, id est cursum solis lunae astrorum planetarum, ceteris quatuor quam nos dicimus astrologiam. Romani artem caldaiorum, sive Babyloniorum, artem fata praevidendi ex astrorum constellationi. Fuit enim stoicus Manilius, ut multipoetae, Persius, Seneca, etiam Lucanus. Stoici, hui disciplinae, id est astrologiae, quam dicere solemus, valde dedici erant, quoniam credemant esse quantam sympatiam, consensum quidam inter res caelestes et res humana. Stoicum se profitetur Manilius notissimo verbo versu cum dicit fata regunt orbem certa stant omnia lege omnia fiunt certis legibus hoc dicit contra Lucretium qui contrarium sensit spimtamen Lucretium si ad artem versum spectamus pro exemplo habuit. Pergamus maiorem famam adeptus Paedrus est, qui primus fabulas Aesopias, sive apologos Latine tractavit. Et versibus Latinis tractavit, sed non trimetro, sed scenario vetustiore usus. Meministis fortasse scenarium fuisse in usu veterum comicorum et tragicorum, qui semper est anceps longum, anceps longum, anceps longum, non, anceps longum breve longum, anceps longum breve longum. Hic est verus tremeda, sed altere scenarios rusticus versus, iam obsoletus nam Catulli Horatius induxerunt veros tremetros in poesi latinam, Phaedrus autem recreditur ad veterem illum scenarium quam obrem, quoniam bestiae loquuntur in fabulis, neque a bestiis tam cultum versum expectaris. Haec mea explicatio est secretis. Dicit autem se se incurrisse in odium Seiani, tum potentissimi Seianus qui Tiberio gratus erat multos sua potentia perditisse traditor. Hic videtur quastam fabulas calumniae vertisse ut noceret Paedro, de ea deis omnibus Phaedrus dicit aliquo loco satis obscuro qua etiam originem fabularum explicat, dicit fabulas erba causam inventas esse, ut servi qui obnoxii essent liberius per imagines et jocos conquari de sua condigione possent. Ultimum caput, quod est brevissimum, quinquagesimum sextum. Imperatore Caligula, iam ad secundum imperatorem venimus, imperatore Caligula satis insano, is etiam ausus est de poetis judicare, et dixit Vergilium esse hominem nullius ingenii minimaeque doctrinae. Si, Italia multa effutiit. Et Seneca major suum opus editit, et Seneca minor scribere coepit, cui tempori tribuendast consolatia ad Marciam, quae fuit cremuti cordi filia. Dicuiam, audivimus, tunc ad maxima gloria Senecae adolescentis oratoris, Caligula dicitur, propter invidiam voluisse occidere ipsam Senecam, desinebat autem cum illi dicerent Senecam iam ipsum mox moriturum esse propter invelicelitatem corporis et plurimus morbos. Haec autem consulatio ad Marciam est optimi scriptam quam vobis valde commendo.
qui occupationem Senegal illam sententiarum quaetunc apud rhetores viguit transtulit in philosophia. Ich wurde in Poesien transtulerat Ovidius, nun auch dem Seneca in Philosophiam, idio reprehensus a Quintiliano, qui nemini in der Scriptores tam infestus est, quam Seneca, quoniam is adorabator tunc a Juventude. Dica vobis unum exemplum ex talibus sententiis quod est in consolatione ad Marcium, si memoria mihi sufficit est, dicit de bruto qui republicam liberam constituit, et ibi dicit libertatem bruto debemus, brutum lucretia. Nisi lucretia fuisset, se vas esi ipsa occidit, non produisit id facere brutus. Erga, ut augeator virtus feminarum, bit feminae facere possint etiam in republica, ut idulis rarit, dixit libertatem bruto debemus, lucretiae brutum. Ha! Optima sedentia, plaudite, plaudite. Si, hic est mos, et normale. Idem imperatore Claudio Corsicam relegatus est propta adulterii crimen, quod num verum fuisset omnino nescimus, maxima causa relegationis videtur fuisse Messalina, qua sublata postia revocatus est. Ubi consolationem ad Polybium scripsit adulationis plenam, is Polybius erat libertus Claudii ab epistulis, et ipsi Seneca blanditur, et Claudio turpissime et ridicule. Gratior videtur consolatio ad Helviam matrem, in qua philosophi fortissimi personam tuetur. Ad Polybiam scribit ut animo fractus, dejectus, ut misericordiam captet, ad matrem, ne disperet, quoniam consolari vult matrem, scribit animo excelso elato omnia humana despiciens. Ad est mira differentia in der has tuas consolationes ferre eodem tempore scriptas. Ergo, si unum scriptum legere vultis legite consolationem ad Helviam. Nolite legerem ad Polybium, sed ad Helviam. Haec multo est melior, ut eum virum cognoscatis, quo me judice nemo post Ciceronem melius Latine scripsit. Nam is fuit Seneca. De eo autem plurima, plura dicemus scola futura.